tervitulgu võtta ajakirjanikud. Juhatuse valimised on selles korras jälle läbi. Teie ees on Riigikogu juhatus ja ilma pikema sissejuhatusega sissejuhatuseta ma annan nüüd asjaosalistele sõna. Austatud vaba ajakirjandus, igal pressikonverentsil võiks olla ka mingi infopint. Et ma alustaks siis sellest, et on parlamente, kus juhatus valitakse 4 aastaks ja on parlamente, kus 9 aastaks. Kõige huvitavam võib-olla meie jaoks on Iiri parlament, kus parlamendi esimees ei oma õigust ei sõna võtta ja isegi mitte hääletada, aga kui ta on parlamendi esimeheks valitud, siis ta on automaatselt järgmise Iiri parlamendi koosseisu liige. Mitte esimes küll, aga liige. Ta on kõik õigused ära võetud. Eestis me juhatuse liikmete õigusi ei piira. Teeme seda ainult sellel moel, et meil kolmel puudub võimalus kuuluda ühtegi Riigikogu komisjoni ja muidu me oleme tavalised poliitikud. Nii et tänaste hääletustulemiste kohta ma ütlen nii, tundes nii Helirit kui Jürit endast rääkimata, et ega me nii kehvad mehed nüüd ka ei ole, et Riigikogus ei oleks neid, kellele me ei meeldi. Ja see on loomulik arusaadav. Mul endal on siiralt hea meel, et ka Riigikogu esimeheks oli teine kandidaat, kunagi ise piinlesin sel teemal ja püüdsin selgitada, et kuidagi ebameeldiv on vastu hääletada, et ei taha ju, et kui rahvasaadikud saavad poolt hääletada, on alati parem. Nii et jõudu uuele juhatusele, vanal kujul küll, ja olgu siis lõpetuseks öeldud ka kõige rohkem täna minu käest küsitud küsimus ja see kõlab nii, et mis siis saab, kui Jüri Ratas valitakse Eesti Olümpiakomitee presidendiks. Ja mina ütlen kõigepealt ühe lause, mida mu käest täna ei ole küsitud, et Eesti poliitika kaotab siis sel juhul ühe hea tegija, Eesti sport võidab hea juhi. See on meie juhatuse üksmeelne otsus muuses, mida me ei ole Jüriga arutanud. Aga aseesimeeste puhul on siis nii, et kui see peaks juhtuma, siis valitakse lihtsalt mõlemad aseesimehed uuesti. Nii et seda hirmu ei ole. Meie kodukord näeb ette juba selle, et mõlemad pooled, et kõik pooled oleks juhatuses esitatud. Nii et alati ka see osa Riigikogust, kellel ei ole häält enamust, saab juhatusse ühe esindaja. Nii et soovin kolleegidele jõudu ja jätkame. Palun. Aitäh, ega mul Eiki jutule väga palju juurde lisada ei ole, võib-olla üks täpsustus siiski, et ühe komisjoni liige võib juhatuse liige ka olla, see on Euroopa Liidu asjade komisjoni liige. Jaa, aga hea tava on, et me ei tee. Aga jah, praegu see küll nii ei ole tõesti. Nii et, aga mina ütlen, et minu jaoks oli see esimene aasta olla Riigikogu juhatuses huvitav kogemus, peale pikaaegset ministri ametit ka parlamentaarse poliitikaga tegeleda ja selle aasta jooksul on mul õnnestunud mitte ainult aamrit hoida ja Riigikogu suure saali istungeid juhtida ja juhatuses siin nii-öelda korralduslikke küsimusi lahendada, vaid huvitavam osa, ma julgen öelda, on olnud just see parlamentaarne suhtlemine Balti Assamblee delegatsiooni eesotsas Peniluksi maade parlamentaarse ühendusega, Põhjamaade nõukoguga ja Läänemere maade parlamentaarne konverents. Et need on olnud huvitavad kohtumised ja võimalused minu jaoks näha siis nii-öelda parlamentaarsel tipptasemel ka Euroopa poliitikuid ja suhelda nendega. Mis Riigikogu sisest tööd puudutab, siis kindlasti on ta olnud mõnevõrra elavam ja kirevam kui eelmine parlament ja ilmselt see nii ka jätkub ja juhatuse roll ja väljakutse on loomulikult, et see energia suunata võimalikult ratsionaalselt ja selliselt, et oleks maksimaalselt võimalik leida selles parlamendis ühisosa nii paljude eelnõude otsuste puhul, kui see siiski vähegi võimalik on. Nii et mina arvan, et kogu juhatus ja mina seal hulgas ponnistame selle nimel, et selle ühisosa nimel tegutseda ka järgmisel aastal. Aitäh! Jüri! Aitäh! Ma õnnitlen Riigikogu esimest. Ma õnnitlen Riigikogu esimest, aseesimest. Tänan loomulikult täiskogu usalduse eest ja
ütlen võib-olla ainult ühe põhimõtte, et kas ma olen kogu aeg mõelnud enda jaoks selle põhimõtte selliselt, et olla siin Riigikogus nii palju kui vajalik ja nii vähe kui võimalik ja püüda olla just võimalikult palju väljaspool Toompea lossi Riigikogu üle Eestimaa, sest et eks see ole Riigikogu juhatuse liikme üks tööroll käia tõesti siis erinevates asutustes, olgu nad koolid, ettevõtted, lasteaiad või mingid muud asutused ja saada seda tunnetust just erinevatest Eestimaa paikadest ja mul on suur au kuuluda sellisesse juhatusse, kes täna sai mandaadi jätkata. Ja lõpetuseks mul on ka üks promo võib. Et nüüd juba paar nädalat on töös ja töötab Riigikogu ja siis kodanikeühenduste härdas koostöös loodud rahvaalgatus.ee. See on siis esimene internetis loodud keskkond, mis võimaldab tuua meile petitsioone sellisel kujul, et vabandust, et me ei peaks mööndustega nii nagu siia maani me oleme vastu võtnud sageri internetis kogutud allkirju. Et nüüd me ei pea seda enam tegema. Nüüd on võimalus kirjutada need, allkirjastada neid korrektselt. Ja lisaks sellele on veel selle rahvaalgatus.ee suur võlu selles, et seal mitte ainult ei saa allkirju anda, vaid seal saab ka arutelusi korraldada selle suhtes siis, mis üle antakse parlamendile. Esimesel algatusel on seal juba 300 allkirja paar päeva tagasi oli, on veel võetud üks vähemalt eilse päeva seisuga üks teema ülesse, nii et kasutage seda võimalust, mis jääkeldri loominguna Riigikokku jõudis ja mida eelmine Riigikogu koosses heaks kiitis. Ja ma ütlen ausalt, et see oli meelega tehtud promo praegu, mis ma tegin, sellepärast, et see keskkond seal tõesti annab suhteliselt lihtsa võimaluse parlamendile kollektiivse pöördumise saata. Tõsi, üks raskus tekib, et see pidulik hetkus kaamerate välkudes siis see üle antakse. Et see võib kujunada selleks, et lihtsalt vajutad nuppu ja saadad siia. Et see võib olla natukene nüükene, mis mõnele ei sobi, aga ju nad leiavad siis mingi teise piduliku hetke seal, kas või minu poolest see lõpsu tegemine jäädustada. Nii, aitäh! Aga nüüd küsimused palun. Ma küsiks ka. Jaa, ma sain ase siit valmisele ka väga palju kehtetud sellele, et ja arvestad Keskerakonna sees on praegu üsna sellised lahkeid, et kas Keskerakond läks nii-öelda ühe lõigusikana, arutasite läbi, et kõik kogu fraktsioon hääletas sinna poolt? No ühelt poolt te ju teate, et hääletamine ase esimeste puhul, nii nagu esimene puhul, on salajane ja meie tublid valimiskomisjoni liikmed ega sinna kabiini rohkem inimesi ei luba kui ühe inimese, ühe pastab liiatsi ja ühe sedeli. See, et kas Keskerakonnas on rasked ajad, vastab tõele. On rasked ajad, siin ei ole seda mõtet ümber lükata. Ma siiski loodan seda, et fraktsiooni liikmed järjekond tervikuna saab aru, et väärtus on see, kui fraktsioon jääb püsima 27 liikmelisena. Ma ei oska vastata teile, et kas need olid keskfraktsiooni liikmed või ma kuulsin ka valimiskomisjoni siis ametniku käest läbi mikrofoni, et osad olid siis vist täitmata sedelid ja osad olid siis topelt täidetud. No, see on tulevad põhiseadusest rahvasaadiku vaba tahe, kuidas ta oma hääletusi siin saalis korraldab. Vabandas. Kõik siis see teeb sama asja kohta, et võibolla ka ei alastab vastaks. Et need veel iskümne kiitetud hääle poole, et mida oli siis rohkem? Kas Keskerakonda siin, kes ei tahtnud saada ratast või koalitsioonisaadikud, kes ei tahtnud saada veel? No ega me ju ei tea salajase hääletamise puhul, kes jättis hääletamata või kes ei suutnud kahe kandidaadi vahel otsustada ja pidas mõlemat nii heaks kandidaadiks, et andis mõlema poolt hääle. Et nagu ma saan aru, oli mõlemaid
aga ma selle üle väga pead ei vaeva, sellepärast, et seda me teada ei saa ja ka aasta aega tagasi, kui ma mäletan, ei olnud minul kõiki saalis oleva koalitsiooni liikmete hääli, ma ei mäleta, kui palju seal puudu ei paar kolm häältest. Nii et ma arvan, et see on inimeste vaba isikliku otsustamise koht ja seda nad on teinud. Et ei pea ma seda ka väga suureks probleemiks, et see nii on läinud. Mina tunnustan ja tunnistan Helil Valdor-Seederi võitu antud konkurentsis, soovin talle õnne ja jõudu. Võit oli mäekõrgune ja ma usun, et te teete head tööd nüüd selle 11 sedeli osas. Kuigi ma arvan, olulisem on see, et Riigikogu esimeks on Eiki Nestor ja esimeks aseesimeks Helil Valdor-Seeder. Vaadaks, see on nii soe tunne kandideerida. Teile mõni minut enne kella 11, kui teie fraktsiooni koosolek algas, ma minnes oma tuppa kohtasin ühte rahvasaadikud, kes tuli üks päev varem tagasi tähtsalt läheduselt Aafrikast. Ja siis ma küsisin, kuidas tal reis läks ja tema ütles mulle, et ta tuli minu pärast päev varem tagasi. Ja mul oli tõesti, mul oli hea meel, et kujutad ette, keegi tuleb üks päev varem Sambias tagasi, et sinu poolt mitte hääletada. See on ju ilus. Kas see ei ole kema? Kese Sambiast oli ilus? Mida? Kese Sambiast oli, mida me tuli inimene tagasi või Kroatiast, aga... Sambiast tuli Marika tuus laud, IPU maailma kongress oli seal. Teiselt tuli teile õhtul, tema tuli päev varem. Nii et see on kõik poliitika, see on reaalsus ja lõppkokkuvõttes ega siis kõik need kuus fraktsiooni, kes siin on, on elavad suurused, et nad elavad oma elu või. See ju näitab meie demokraatia tugevust. Absoluutselt, see on kindel osa sellest, et rahvasaadikud hääletavad nii, nagu nad soovivad. Vahest on olnud ajakirjanduses kõhklusi või meedias, et aga demokraatia püsib kindlatel jalgadel praegu. See hääletus kinnitas seda. See on hea, et kui pooltajal on rohkem kui vastuajal. Aga just. Kui praegusest parlamendist rääkida, siis kõik alustavad alati sellest, et eelmises oli 4 fraktsiooni, nüüd on 6 fraktsiooni. Kas juhatuse tööd on see muutunud? Kas juhatusel on rohkem tööd tänu sellele igasuguste asjade koordineerimisel, kooskõlastamisel, ma ei tea, lepitamisel? Ikka on, jah. Et eelmise parlamendi 4 fraktsiooni selles mõttes olid küll enamuses ja vähemuses küll eri kooslustes, aga need seltskonnad tundsid kõik teineteist, eks. Ja selles mõttes oli lihtsam, et täna siiski kahele uuele fraktsioonile on see mõnes mõttes olnud esimene aasta, et see ei pruugi alati nii lihtsalt minna. Et eriti mina esimehena olen tunnetanud seda EKRE fraktsiooni puhul. Me juhatusena oleme ka palunud ametnik, et tuleb aidata vahet teha uutel saadikutel, et mis asi on küsimus infotunnis, mis on arupärimine, mis on kirjalik küsimus. Aga see ei tule nii kergelt. Et küsimus on väga lihtne, et näiteks arupärimist ministrile juhatusel puudub õigus edasi saata, kui minister võib öelda, et kuulge, austatud rahvasaadikud, see ei vasta ju seadusele, see arupärimine. Ja arupärimine on tõesti dokument, millele vastates peab ja saab parlament teha järelduse, kuidas minister oma ülesannetega hakkama saab. See on arupärimise mõte. Aga kui arupärimisena antakse üle 10 küsimust, mille vastused on kõik numbrid, siis on kuidagi imelik. Minister tuleb vastama arupärimisena, esmaspäeval ütleb 34. Vastus teisele küsimusele 26, vastus kolmandale küsimusele 47. Et see ei ole arupärimine, et see on tavaline kirjalik küsimus. Ja no ma usun, et ju see amet saab selgeks, et on hullu. Lihtsalt ma, et muidugi on teatud teemased rohkem, et ma tooks kolm asja välja. Et üks on väga selge, et nagu te teate, et ühel poolt peab kõikides komissionist olema Euroopa Liidu asjade komissionis eks ju esindaja, et kindlasti see on teema, kus me oleme teatud hetkedel nagu pead murdnud, oleneb ta sellest, kas on opositsiooni või koalitsiooni
fraktsioon on. Teine on see, et nagu te näete, on kindlasti infotunnid läinud pikemaks, rohkem küsimusi. Infotunnid on ikka tunni ajas. Jah, aga infotunnid selles mõttes pikemaks, et on rohkem kirjalike küsimusi esitatud. Ja seal aktiivsus on suurem. Aktiivsus on suurem ja juhatus peab seal järgima seda, eks ju, et oleks teatud põhimõtte ja nende kolme opositsiooni fraktsiooni vahel. Ja ma tooks kolmandaks võib-olla välja selle, et eks teatud teemad on tõstatunud ka vanemate kogus ja võib-olla nende lahendamine siis mingil hetkel nõuab rohkem aega ja läbirääkimisi võib-olla kui see oleks neljaga. Nii et ma arvan, need on need kolm kohta, kus mina olen tunnetanud seda nelja ja kuue erinevust. Vanemate kogus me püüame saavutada konsensust, seal on siis kõik fraktsiooni esimehed ja juhatuse liikmed ja kui on kolm riigikogu esimeest ja neli fraktsiooni juhti, on kokku inimesi seitse ja täna on neid üheksa ja loomulikult on keerulisem leida ühist platvormi. Mul on väga keeruline selle küsimus vastata. Ma ei olnud siis juhatuses, kui oli neli fraktsiooni. Mul võrdlusmoment puudu. Küsimus oli küsiksin kirjatuse käest. Ma olen vestanud päris kõrgmine spordiajakirjanike, aga nende kaudu kuulnud ka spordiinimesed arvust, et paljudele jääb seal tekitab küsimärke, et vahetult enne need valimised, miks oli vaja uuesti juhatuse idee, et kas see nii-öelda tagala kiidlustamine või ikkagi ka kui valituks osutada, siis ikkagi kaaluda, kas jääda poliitikas selle sporti, et natuke tekitab meil sellised küsimusi. Kui minu töö on kraabihall, ja ma kandideerin tööle näiteks RMK-s, siis ega me keegi enne oma töökohast ju üles ei ütle, kui on selge, kas mind uuele töökohale valitakse või mitte. Selge on see, et ühed valimised olid täna, järgmised valimised on alles kolme nädala pärast ja ma olen igal pool ausalt välja olnud alguses peale, et ma võtan tõsiselt kõigepealt riigikogu juhatuse valimisi ja siis spordiorganisatsiooni valimisi. Ja meie rahva tarkuses on üks hea põhimõte, mis mulle väga meeldib, et joogi või kaevu ennem kinni ei jaeta, kui on uus joogi või kaev olemas. Ma ei oskagi seda teistmoodi põhjendada. Täname!